Maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ mavanĩĩe kwaĩla ĩtina wa mbunge ya kaunti ĩkwĩtũkĩthya mwĩao wa kũseũvya nzama sya kũũngamĩa masivitalĩ na ila ikaũngamĩa ũtũmĩi wa inandũ masivitalĩnĩ. Ũu nĩ kwĩanana na amemba me kĩvathũkany'o ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala maneena ĩvindanĩ ya kwosany'a mawoni kũkonĩa ũseũvya wa mwĩao ũsu wa kũlũnga ũthũkũmi mũveanĩ wa ũiiti. Daniel Mwongela nũkũelesya. MCA wa Mũtitũnĩ Ngelanĩ Ward Joanna Mũnyao, o ũndũ ũmwe na ũla wa Mua Francis Ngunga, maineena ĩtina wa ũtongoesya walany'o ũsu wa kwosa mawoni, nĩmaelesya kana kĩkalo kĩĩ kĩ kya kwosa mawoni ĩũlũ wa ũseũvya wa mũtalatala ũla ũkwĩtĩkĩthya ũseũvya wa nzama ila ikatongoeasya masivitalĩ, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana inandũ ila syosanawa sivitalĩnĩ isu syatũmĩka masivitalĩnĩ ala ikethaa syosanĩtw'e. Twĩ vaa Mũtitũnĩ twĩ na public participation nũndũ wa Health Amendment Bill. Twĩ nayo ũmũnthĩ tũisisya maũndũ mana ala maĩle o kũvĩndũa nĩ kana wĩthĩe nĩmaete services ila syaĩlĩte kwa ene nthĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ kana katĩnĩ ka kũsakũa committees, katĩnĩ ka facilities sitũ, nĩveĩtha ve na mũvangĩlĩo nĩ kana wĩthĩe wĩa no ũvangĩthw'e na ve andũ accountable katĩnĩ ka ũndũ mĩthũkũmĩle yaĩle ĩtha ĩilyĩ katĩnĩ ka facilities sitũ kuma level 5 mbaka nthĩ, sivitalĩ ũla wa nthĩ. Nũndũ wa FIF, kana Facility Improvement Fund, ila nĩ mbesa ila ikolanaw'a katĩnĩ ka facility sitũ. Mwĩao ũla wĩvo nĩ kana mbesa isu tene syakolanw'a syaendaa o kitinĩ kĩla kya county, na nũndũ vai mwĩao wa ũndirectiĩte ũndũ syaĩle ũtũmĩka, ũyĩthĩa ve na ũthasyo wa ũtũmĩa o ũndũ mawalany'o ala angĩ ma county mavangĩthĩtw'e. Katika kĩndũ kĩmwe kĩla kyaumĩla nesa very clearly nĩ kana mbesa ila yu ikethwa iosanw'a sivitalĩ, ila mwauma kwĩva sya kadi, sya x-ray, sya ũkoma, mbesa ilu syaĩle ũtũmĩwa vu, syaĩle kwĩva sivitalĩ, na yĩthwa na kĩnandũ kya sivitalĩ, na mbesa isu itũmĩĩka ĩngĩ vu sivitalĩ, ite kũthi vandũ vangĩ. Ũsu nĩ proposal ĩla yĩ vaa katika mwĩao ũla taete kana mbesa ila ikethwa iosanw'a masivitalĩ ma Masakũ kuma level 5, level 4, na even dispensaries, mbesa isu syaĩle kĩla mindo sivitalĩ ĩthe na board yayo, na board ĩsu ĩkethwa na kĩnandũ, na kĩnandũ kyu, mbesa sya vau kĩnandũnĩ, board ĩsu ĩkethwa ĩtonya kwosa mbesa isu nĩ kenda ĩkathambya sivitalĩ, ĩkaũa gloves sya sivitalĩ, na ĩkaĩva onethwa na athũkũmi ala angĩ anini mataandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, labda maũthambya, maũkũna syĩndũ ii sya kawaida, kenda wĩthĩwe masivitalĩ maitũ methwa mena ũsafi. Propose kana andũ ala akũũ, ala mena myaka 70 na kũendeea, mũndũ ũte na pension na nde na steady income, andũ asu maĩle kũitwa free of charge. Na vu nĩvekwongelekwa andũ ala ma PWD, andũ ala mena mamutha mathũku, ala mena mate na uwezo w'o onthe wa kĩ, maybe wa kĩmwĩĩ, matonya kwĩtonya, nĩtyo a propose katika mwĩao ũsu vekiwe mwĩao ũkwasya kana mũndũ ũsu e sivitalĩ nĩwaĩle kũiitwa ate na ndĩvi. Nake Raphael Nzau e mwamba na MCA wa Matũngũlũ ya ĩũlũ, Mathias Mambo, o ala matongoesye ĩkalo ta isu, nĩmaelesya kana ethĩwa mũtalatala ũyũ nũvĩtũkĩthw'e na kũtw'ĩka mwĩao, nũkũtetheesya vanene kũete mawalyũku nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na kũkĩĩthya kana nĩkũeka kwĩthĩwa na mawonzu ala methĩĩtwe maikũsĩwa masivitalĩnĩ, ta kũkosa ndawa na ũthũkũmi kwĩtha ũendee na kwonza kĩla mũthenya. Twĩ assembly, nĩtwĩthĩaa tũi legislate over matters ila siũ affect mwene nthĩ, na ũmũnthĩ twĩenda kũneenany'a na mwene nthĩ kuhusu matters sya health kana ũiiti. Kwĩ act ĩla ĩtũaa vo, na ũndũ tũendeea na ũthũkũma day in, day out, nĩtwonie kwĩ syĩndũ twaĩlĩte ũchange. Bill ĩĩ ya touch Machakos. Bill ĩĩ yathi through, yĩtha ya touch Machakos health services ila syĩkw'o yuyu. Nĩ kenda nĩ sivitalĩ, wĩsaĩthya ndawa no syendie kwoswa nginya syoswe, na mbesa ila syĩvo sitambĩte ũvika kauntinĩ. Kana kaunti ila, for example, ta Matũngũlũ, mbesa ila syĩ vaa syaĩle ũthũkũmĩa vaa, lakini no syambie ũthi nginya Machakos County, nĩ kenda syĩsuma vau syĩsyoka ĩngĩ nginya sivitalĩ ila sya kũũ nthĩ. But sivitalĩ ila nini, wĩsĩthĩa nĩ sya ndawa. But act ĩĩ tũkĩtwa vĩndũa act wĩsĩthĩa mbesa ila syatũmĩka around that area, kana sivitalĩ ila ĩvu, nĩsyeka ata, nĩsyatũmĩka vu, mbano syambo syai Masakũ, sikasyoke ĩngĩ, sikawe ndawa, lakini for now act ĩsu ĩsenzya ĩsethĩa, ketha nĩ kĩndũ ta kĩw'ũ, ndawa ila sya o singano, ĩsethĩa simindo mbesa ila syĩ vu nĩsyo syatũmĩka vu, vandũ sya kuma vu sikathi Machakos ĩngĩ na sikasyoka ĩngĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.